Short story. Title: Sa kamalig ni Lolo Delpin usa ka adlaw nagkuyog si Marimar og si amay sa bukid kay mag-nature trip amay. Baby, mingaw kaayo kita raduha diri unsa may plano nimo. Tubag ni Marimar, ikaw bahala bae kung asa ka malipay didto ta tubag ni amay. Chupa ako alove didto tas kamalig ni Lolo Delpin og niadto na sila sa kamalig ni Lolo Delpin kay magkan-anay sila Marimar. Dakoa nimo goten babe di mana kaigo sa ako baba tubag ni amay. Kay gora ni, babe dakoa ragngan nga sige Marimar. Sige babe plok, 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 plok. Fuck, batakan nimo mo chupa. Marimar, sige pa ugo. Shit sige pa kay hapit na og nagaw sana si amay. Babe batak, lagi kay kamo chupa, tubag ni Marimar. Ana man na love, basta mag-practice ra sige kaon. Og lollipop love yetirahon na tikatubag ni Marimar dako man na kaayo imoha. Love basi magisi niya ako bilat ana tubag ni amay din na love. Hinayon ran ako pagpasulod sige babe. Ako na'y sulod babe Marimar. Hinay-hinayara babe kay sakit ako duot og kusog tubag ni Marimar. Ah sakita nagisi na ako. Bilat babe hinayara pod amay dirana babe lamipod. Bitaw na plok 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 sa dihang hapit na. Magawsan si amay gichupanan ni Marimar dayon pagkahuman gipapisik sa nawong ni Marimar shit daghana. Nimog tulos babe og dihana na human ang part 1.